Salut tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Clash of Clans. Je vais vous montrer une base HDV7 défensif. Enfin, du moins la plupart du temps. Ça c'est mon village. Donc vous mettez votre HDV ici. Le blanc doit atterrir ici. Le château de clan qui touche l'HDV. Deux anti-aériennes sur les côtés. En rempart. Un mortier. Réservoir d'élixir noir. Ici un extracteur. Moi je sais, hein, moi je suis pas très riche, pas beaucoup, j'ai pas des remparts level maxé. Mais bon. Ça doit ressembler à ça pour l'instant. Ici, comme ça on doit laisser un petit espace, on met un rempart ici. Ça doit continuer en une ligne droite. Regardez ce bug. On met un canon ici. On entend le rempart. On met une bombe ici. Et un ressort. On fait la même chose de l'autre côté. Et un ressort. Un mortier. Et canon. Donc ça ressemble à ça pour l'instant. Un canon ici. Anti-aérienne ici. Mine d'or ici. On attend le rapport. Purée, c'est un bête. Désolé, j'avais terminé. Archer. Tour de sorcier. Réservoir d'élixir. Canon. Donc ici, ou là, on met une Tesla camouflée ou une bombe géante. Moi j'ai pas encore mes Tesla camouflées, alors je mets des bombes géantes. On fait la même chose de l'autre côté. Sorcier. Canon.
Donc le village, pour l'instant, il ressemble à ça. Ici, on met la mine d'or. Ici, archer. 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 On n'entend pas. Bombe géante. Bombe géante. Bombe. C'est pas une bombe géante, je me suis trompé, pardon. Voilà. On met. Enfin, c'est ce que moi je fais. Je mets une bombe géante ici. Une bombe aérienne ici. Une bombe géante. Ah, il faut me tromper. Comme ça, plutôt. Voilà. Oula. Je suis pas très doué pour l'instant. Voilà, ça ressemble à ça. Mais c'est un camp militaire ici. Un camp militaire. Ici. Camp militaire ici encore. Voilà, pour l'instant ça ressemble à ça. Ici on met l'usine de sort. C'est un espace entre chaque extracteur et mine d'or. Jusqu'ici, quand ça arrive au bord, on laisse un espace. On met une caserne. On met une autre caserne avec un espace. On fait la même chose de l'autre côté. Ici, on met la caserne. On met de l'autre caserne. Voilà. Ça ressemble à ça pour l'instant. Ici, on met le laboratoire. Ici, une mine d'or, un extracteur. Une mine d'or, un extracteur. Il me reste une mine d'or, je la mets ici. Ça, je mets ici. Voilà. Voilà. Les cabanes d'ouvriers. Pas très proches. Et voilà. C'est ça le village. Laissez un like, dites-moi dans les commentaires s'il est bien ou pas. Ciao tout le monde.